Bombini na nosso espaço de conta história, tanto na mucha e também na gente grande não brindador de sede Aruba. Qual história não por word mira arriba org.away. Meu nome é Richard Dabian, me também conhecido como Ompiriche de programa Contame na Tela Aruba, qual programa por word mira tour de sabra mainta, of domingo mainta, de 9 para 10 horas. Me lo vai contar, muita não ave, uma história mais tremendo mês de indiano que não quer atender de sua mama e consejo não que a mama está dando nele. Pero não olvidar, mama está dando bom consejo, papa está dando bom consejo, não está bom malo. Escute ele, passou depois, hora vou virar grande, vou estar para que tu consejo não é, estava algo bom para o mês. Queda pendiente, me vai contar vossa história de indiano pluma blanco que não quer atender consejo. História chama Joreia Paquico Mitimbo. Riba mainta, pluma blanco, tá dormindo dentro do seu tent, flojo, maneira hopi mucha, que não tá gosta de trabalho. E sua mama tá chega se caje. Pluma blanco, ya tá latkaba, lanta riba, botin ko hasi e tent limpi, mira bo pargata ko ta hole. Bo meste sakele, pone na viento, paso sino e holo que yung hende no tabay soportar de tent. Pluma blanco ta, ay no mami saco mi ta flojo, mi no ta gusta hasi trabaho. Pluma blanco, mami abisele, bota lanta hasi mesora. Pluma blanco ay lanta, yen de energia. Mami, después kung hasi e tent limpi, mami ta kere kumilo por bay hunga que mucha nan pa fo. Pluma blanco, mami ta bole bisabo. Tur ora mami ta bisabo. Bo mak hunga pa fo, pero sempre tiene cuenta. No ta papia com gente estranho. Si gente estranho oferecebo algo para comer, bo no ta comer. E se gente estranho bisabo, ai bang cana, bin trep kumi? No, bo no ta cana com gente estranho. Paso bo no sa nunca kiko, nang tabay hasi kubo. Ai si, mami, estou dizendo, turoro mami te bisami sei, matende kaba. No worry, mami. Pluma blanco, ang chapa bay hunga, ta core piki super gata pone ne tents, eta ganha passa e rama halatur e kona de tents sinaki. Makla, mami, makla. Okay, mita bay hunga ke mucho na. Pluma blanco asali ng tanong gritamento. Claro, ta sinain dyan ng tahasi, ora ng tahunga, ibaylo to, nang ahunga ng smack. Pero din say, pluma blanco abise mucho nang, hey, mucho nang, busun tahaya ko abira laugh to roar nos na baila de mismo ambiente, que hubo nos bailama, bang lama. Nantur, ahaya ideia super interessante. Laga nos baile lama di Arashi, el nanti hopi, hola, takida binacanto nos polanda asiendicos. Well, mientras tanto que mucha nang akum sakana bay Arashi, lewaya pabaw di Aruba, tabatating boto di pirata. Anto ribe boto di pirata, tabating pirata falta wow at pirata eta mes flojo com pluma blanco. No que atende di hasi barco limpi. Que hora que Capitán Barica Grande também, pirata falta wow, bo hasi barco limpi kaba. Oy, falta wow ta drewat pirata Barica Grande, e ta bisa, si pirata na no tata porco. Inanta tira ng costa ng bari sushi, barco aqui lonta de sushi e fish, Pero, may tinko haya outro gente pa binhasi trabalho aqui para mim. Pero, kung milo hasye, den sei pirata ayong ideia. Mitabay pasamang ko mi verkeker. Mitabay wak arriba beach, nanang, nos taway wak, si nos notawak. Yung gente, kumi por sequestrar. 13 nang arriba barco, hasi nang mi katibo,
E great! Pasobra e ora ay nunca mas biting ko hasi trabaho. E katibo tabay hasi trabaho pa amin. Well, faltawo ako'y supercake. Ela kanabay ne punta de barco. Ela para ko supercake sinaki. King itawak mo siya nang. E grupo di mo siya nang Indian. Aha! Mira cuánto mucho ting arriba e beach e tahunga. Miawak uno. Anto ting brasa fuerte eta grande. Anto sigur elo tabong pamiting como katibo. Pabihasi mi barco limpi. Well, ela decidi, okay, la subiré en su boto chiquito. Ela coi algum moneda de oro, passou dentro do mês e pensa, se me saca moneda de ouro, tira den laira, e saque também blink masha hopi mês, anto mucha nang boso nang saki que sei que men. Enjang nang tabay bira interesa pa sa takiko e cos de oro e kuta blink ta. Ha, ela coi 3 dentro do saco, subi su boto e ela vai rumbo pa e beach. E mucho na mientras tanto, tá jungando, não tá jungando assim aqui. Den esse pluma blanco de, mucho na, nos ahunga hopi kaba, pa fuoki na ng calor ta dalnos, que hubo, pa nos vai tira banho, nos vai banhar fresca curpa, e tatushi mes, vos vai comer. Ok, pluma blanco, nos vai cubo. Natura kung sa kana, vai com pluma blanco assim aqui. Ora nanta llegando cerca de e beach. King nantawak. E pirata faltawo yata sintabaw de palo ne beach. Yata tira e florin nang di orden laira sinaki. Turo mucho na queda panera. Para. Waku, hindi estranho e nang. Ha! Pluma blanco ko te sun guapo. Ela bisa. Ti combo su ti miedo. Wak. Tu mener sintabaw yung palo ita, anto waki que tinden sumang. Wow! Ikos kita tira din alto, ita blink masya, bonita ba? Boso bang maserka, nos tabay waki ko nanta. Mucha nang abiraloko, pluma blanco, nos no tabay pa sobra. Corda kiko bo mama abisabo. Ai, mi mama turura ta zer. No papi correndo estranho. No vai correndo estranho. No tuma coi come correndo estranho. Ai, boso não te worry que sei. Bang, no, pluma blanco. A nos tabay back na nos tent. Blanco nos, no queda boso. Ok, ya ka boso ta galinha. Boso bay numa. Boso ta chicken boso nanta. Nang akanabay, e pluma blanco queda tawak. Se me por a llegar cerca, por ta e ora e mener e pobisami, takiko e cosco da blink e ta. Pluma blanco cana pouco. E den sei e tatinde e pirata ta canta. Abiting hopi moneda de oro, tabay arriba, 2 tabay arriba, 3 tabay arriba, hopi miting, si bokewak, mas di mi tesoro, subiriba mi boto y nos tabay na e barco. Pluma blanco atende ese, su horea aspan birasina grande mucho nang. Ela llega. E pirata awake e mucho hambre. Abo no tem miedo de mim? Mi no tem miedo dibo, pero bosa me gusta lo que potin de momang bota tira den alto eta blink pa siya bonita mes. Essa e moneda nan di oro kumiting anto boke sa algo mucho hambre. Botawake boto pa bao Ding e barco everything masya hopi meswarda. Anto si bobay kumi. Basta subide boto chiquito. Bota wak hopi. Anto te hasta porta mi por regalabo uno. Pluma blanco di wow. Pitabay haya undi e moneda ng pamimusta mami e papi. Panang wak. Kung nota verdad, kung orbo papi, kung hindi estranyo, kung algo malo tapa sa kubo. No.
Pero de sei, pluma blanco awak e pirata. E di, pero di ko boting, uwaw so boting. Si, botawak, pesei nantaya mami, e pirata falta wowo. Ante wowo aki, tapaso ora mitata arriba e barco, mitabata hasilimpi, matrompika, makay, anto madal mi wowo, anto mablow sa mi wowo. Anto pesei mitabisti e ko aki, pa otro hene no wako mi wowo ta to blow. Awo, bokiabay kumi, deng e barco. Ha! Pesora, pluma blanco di bang, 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 bang. Nakamina la kung sa rema, e falta wowo tabisa, hay mucha abosita bobo. Pasobosako e wowo aki no, un tablow sa eta. E wowo aki ta perde, ma perde. Paso ora kung no sabay horta otro barco. Ha! Pa mala suerte, candela adal denji awo min no powak mas. Nang ayegan e barco. Falta wowo, ako'y trapi di kabuya. Tabay Laira. Mucha, subi mo tabi. Boti mo kiawak, tesoro, subi kumi. Pluma blanco, tiki miedo sino, pero no hay, la subi. Dame subi kabuya. Subi kabuya, la llega. Ora que la bula para den e barco. Promeco que la hace. E barco que ta stinky. Ora la wakront, casca di mango, hueso di pisca, e nang tabatating retaso di pambio, sieta di kong e barco kita uli stinke sina. Ha! Falta wovin para manjing. Bawak, tulo que tini babarco kino. Ha! Pluma blanco, si mawak tulo que kuting kiriba, pero mabimpa wak e moneda nan di oro. Moneda di oro. Mucha lubida. Pasobotawak tu resusyedad kuting denge barco aki. Abotin ko bay hasiel limpi panos. Pasina anos po sinta tranquilo goza dia. Y mientras ko abo tabira mi cría y botabay hasi barco limpi. Mucha nang pluma blanco, ako minsayora, paso promecosco, ela acorda, mi mama também matami, ela avisami para não cana com ende estranho, ela avisami para não tomar nada de ende estranho, o akiko passa o ai, no, então me tá flor, então o homem tem que comer assim, full em barco grande, aqui livre, lá. Mucha, stop de hora, paso botin ko ba assim, full e barco aqui limpi. Pura! Pluma blanco ako e basura. Ela kung sa tabari, eta piki hueso benta di mari. Eta piki casca di bacoba, casca di mango benta di mari. Pang biyaw, tiranan de lama papiska ko menang. Pero dinge say eta bisa. Amin no pokeda aqui riba nang minupor so mitamuri mi culpa ta dolor kama aquí mi tabayasi. Está haciendo limpia sin aquí. Dinge sei, ela manera tropical. Ela dá conta de un barril de palo. El barril de palo manera tambalea casi cae. Jesus, capitán barica grande. Mucha aquí como tahasi. Pluma blanco espanta. Pero da di com manera gritar minha sina. Mucha bota waco, bota bobo. Bosaco e barril tem polvo denge. Anto si e barril meste quibra. Anto ku candela cai arriba je ecco kita explotai nos tutamuri. Pluma blanco espanta. Per dense ela sigi bari anto un luz acende. Si e barinan e cai e si nang haya candela nanta explota turhende tamuri. Ha! Kung ami lo por hasi, pa mi po pune e barine explota, e ora mi po hui by back mi kasi ka mi mama ko mi tata injang. Ela kung sa pensa, ki ko mi trabayasi, okay. Ela kung sa wakrontas na kin,
Poco a poco, ela coi um baril. Ela stete, puxei um tiki. Tam, e baril cai. Ela puxei com supia. E baril a começar lora, vai dar den outro baril não. Então, ela larga rastro de polvo tu caminha. Ok? Mas 20 baril não é bom. Pero me falta candela. Como trabalhar a candela? Pero, mientras tanto, que está assim, o barco limpi, solo a começar baja mucha lang. E ora solo baja, kiko ta pasa. Tabira escuro, no? Tabira a noite. E a noite se boque wak. Kibo mester pa buwak. Luz! Ah, pero tempo na ya pirata. No tava ta llega switch sende luz. No, nantin ko sende lanterna ko candela. Nantin ko sende flambeu ko candela. Anto pluma blanco avisa, aha, awota vai vira mi chance. Capitán Bariga Grande abing. Ma! Falta ovo, ta di como un pirata kens asina aqui. Bom, ta mira ku solo trabajando. Botin ku sende e lanterna na ye flambeu pa nos poak. Bom, com nos pocana ribe e barco aqui. Ha, pluma blanco ko e basura den sumang avisa awela wo, ta vai llega e chance. Falta ovo a coi flambeu. Sendele na candela, ela vai acender a lanterna no barco. Está acendiendo y poco a poco está llegando cerca Pluma Blanco. Pluma Blanco de abo, ahora voy a llegar cerca de mí, me está pichabo na boquilla, ventabo, abo, quita, flambeu, febo, y me está acende el polvo na candela. Ha, Pluma Blanco, está sin bobo. La, está acendiéndose aquí. Neta está llega seca. Pluma Blanco, él avisa, Pluma mucha. Hala febe camina, bota strobami. Ha, Pluma Blanco halong banda, pone el palo de basura así aquí. ¿Qué vos te quiere que pasa? Claro, falta huevo, ta sina bobo que no riparraco e basura tabatei, e la trompica. Cai arriba su. E la dale di ai madalmi. Net que tá bailanta. E pobre pirata e tá sina bobo. Quella coi e flambeu din sumang. Tene arriba e flor di barco. Dale den e polvo muchanan. Boso sa kiko a pasa e momento e candela ako'y e polvo. Polvo e candela taba yendo ne baril. Pluma Blanco taba tasaki ko lo bay pasa ela corre bula den agua. Pero falta huevo tambe. Awa kiko apasa que mene tambe bula den e agua na kung sa landa bay den esay nanta tende. Ki sonido botatende ora algo rementamo siya nang. Boom! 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 Tur e baril di polvo nang arrementamo siya nang e barco abay na candela. Tur hende amori, menos falta huevo y menos Pluma Blanco. Pluma Blanco ay llega na beach así aquí. Toda su familia en Jang Dorku e explosión tatasina duro tura kore biwaki ka pasa. Nangawak, yeah! Ata Pluma Blanco no amor yate! Pluma Blanca salitukan sa panya manitu kibrat kima. Ela vai se sumama, ela bisa mami. Awa masinha milas. Turora mami te bisami. No papia com rende estranho. No vai com rende estranho. No toma coisa de rende estranho. Nunca mais me trabalhei assim. Nem sei. Zundido de outro rende que está andando também. Ela corre bisa na emissora. E sei, pirata, sequestrame. Ela ribame de boto para me abrir sucativo e assim fule boto limpi. Ha! Turinjang nga para na canto sin aqui. Ora falta uwa, salve ng awa. Nanga corre gara falta uwa. Inang abay kuning.
Mucha nambo so que aqui que passa com falta wowo. Falta wowo a bira cria di e injang nang ando for di e dia e sempre turdia. Ha! Bota tende grito. Falta wowo! Biha si mi tent limpi. Falta wowo! Bin saca nos pargati pone pa fo. E que hora que mucha nang injang hunga pa fo. Sigur deng nang wega, bota escucha. Boom! E barco a reventar. Mucha nang, mita espera que vos agosa mundo de história e mais ainda que vos nang a escucha bom e assim de mensagem de nunca papia com gente estranho. Nunca toma cospe gente estranho e nunca canabay com gente estranho. Pa sobra, se vos hace así, abolo por vira, e siguiente pluma blanco, culo vira, cria de calque gente, cutabay cubo. Cosbon, contento de por contar história para vos. Ayo!